Fundación La Poeteca presenta, en su colección de audiolibros, el poemario Lo demás es voz, de Kaira Vanessa Gámez, en la voz de su autora. A mis madres, por la madre que falta en mi madre. Latir de tiempo que en mi sien repite la misma terca sílaba de sangre. Octavio Paz. Lleva contigo tu desfallecida palabra, tu naciente canto, inaugura tu voz en lo más hondo. Antonia Palacios. Otro silencio. Ars poética. Destíname a morir en mi tiempo, a erigirme un hogar entre la muerte, a librar la historia familiar en la escritura. Tomé el compás oscuro, dejé mi único nombre en la gaveta. Óyeme azuzarme en tu lengua, ríos de agua embalsamada. Permíteme enhebrar el viejo reino de oraciones transparentes, y en él, a cada tanto, derrumbar de súbito mi cuerpo. Ellos, los perdidos, son de lo que yo estoy hecha. Ayúdame a extender sus sombras en un único verso. Oblígame a mí, que soy memoria de un canto negro, a escribir con ébano la niebla, al decir del campo que me espera muchos años antes. Háblame en mí que no me hallo, que me duele no verme. Defíneme mientras arrastro este lápiz por sus casas, viejas y apagadas, en Valera, en Tinaco. Despréndeme de ti, deshazme, reescríbeme y encuéntrame más tarde, desembocada en la oscuridad abrumadora de la Caracas luminiscente que no fui. Rebájame a mentir para encontrarlos. Y si calla el verbo por el que se fugan, ábreme a su noche, entiérralo en mi norte, préndelo del filo de mis ojos, que sea yo la hora en la que partan nuevamente hacia la nada. Apiádate y ábreme las puertas de una casa posible. Escúchame buscar mi nombre en sus roperos. Permíteme lo que no viví ni sé, tal vez sus pausas y mis manos solas. Una hora de verdad, de sangre, para no mirarme de reojo en los espejos. No me absuelvas, poema, de mi historia. Condénate al silencio que me hizo. Anteayer. Sigo con avidez el rastro multiplicado de tu sombra. María Clara Salas. Ojos negros. Soy del reino donde la noche se abre repentinamente. Hani Osoto. ¿Qué de mí alberga ese rostro incipiente y minúsculo, asido a la inmundicia de la paz y el encanto? Respiro su pavor desde la noche ausente del futuro. Es oscura el aura de la quebrada, la brisa arrastra tus apellidos, me los deshace. Yo no pedía el silencio. Cúbrete, abuela, por favor, revístete. El tiempo oscuro engulle las sombras de mi patria. Intuyo un río, un borde y en mí misma un andar que fue de aquí antes de ti. El suelo me devuelve mi cuerpo. Parece mía la voz oculta entre las piedras.
Oí versos perdidos de camino a Pampán. Me pidieron que mirara con la noche, que cediera todo idioma hasta olvidar mi casa enceguecida. Me advirtieron que no vería sino voces, que no sería sino en mí, que habría de aceptar un cuerpo que no ha de ver. Que mi voz esperaba allá, dijeron, al pie del río, que una familia pasaría a mi lado deprisa, buscando, desmantelada, su propia búsqueda. He venido sin el alba, a ofrecer la sola letra, a saber desde dónde. Tranquila, los mapas no revelan al que va. Vine sola, buscando lo que en mi voz se ahuyenta. Ezequiel. En el nombre del Padre te bautizo dormida. Unjo el agua del río que se lleva a la casa. Blanca va lejos, y tú con ella mallando los espantos. De madrugada juntas sus restos, la rehaces. Me quedo para verte acoplar el bahareque desnudo que alojó a mi familia. Tú no lo sabes, desconoces mi rostro transeúnte, anochecido. No sabes que mis nombres no llegaron a emerger del río, que aún se lleva a la casa. ¿Qué fuerza agita en sus aguas este rumor de sombra? ¿Quién secuestra su vieja lengua para llamarte? El tío, serena evocación de la abuela. No, no soy yo la casa ni tu nombre. Pobremente soy quien te sumerge en una oración clara, en las aguas donde sanas la mañana casi sorda de mi madre. Bisabuela. Fue tu hermana, Ezequiel. Fue tu hermana quien dejó lo oscuro en mi garganta. Es de ella este velo hondo hacia ninguna parte, la penosa voz de naufragio bajo la cama. Fue en la borradura de su nombre donde comenzó mi libro. ¿De qué es madre un lugar vacío en la memoria? Escribo con las manos de la abuela un silencio remoto que llora, una región que como yo no se pertenece. María del Carmen, voz jamás oída de mí, otra. Tal vez ella también ignorara mi nombre. Rosalía. Mi abuela no puede quedarse. Es mucho en casa el espacio ocupado por lo que no es ella. Ató al fardo su cuerpo, un cuaderno cosido, el adiós de la tía Rosalía. Pero en el salón de clases tampoco había espacio para ella. Ella, la del silencio oscuro, no podía pagar. Nunca sentada en esa silla desde la que yo perdí por tanto tiempo el tiempo de encontrarla. Y aprendió a leer, a escribirse a un lado, detrás de las puertas. Las monjas le enseñaron a mirar de lejos. Con razón todo está lejos. Lejos. Siempre pudo pagar. Solo ella lee y escribe desde la muerte. Miguel Ángel. Algo sé de ti a través de ella. Las verdaderas cartas huyen, solo rompen su silencio en nuestros huesos.
Algo sé de ella a través de ti. Se miraba menos sola en cada curvatura de tu mano. Leyéndote, aprendió a aferrarse a alguna parte. Ya estaba enfermo cuando venía a verme al convento. Aún, me dice. Solo uno a la vez podía llevar el peso de esta sangre oscura. Uno solo a la vez. Escribir un yo. Esa honda frontera que los reúne. La Toya. Esa casa era enorme, tenía entradas por todos lados. El viejo Mateus la reconoce cuando se oscurece en el río infértil. Ahí va Victoria. Una noche, un niño de ojos árbol brotó con ella de la espesura. Se llamará Luis. He conocido a esa mujer en la obediencia de mi abuela, en lo que no toco de mi madre, en los perros que en mi lengua las protegen del fuete con el que domaba la casa. De largo a largo arrastraba sus ojos llenos de verrugas, el brazo caído, el cuero sin vida. Yo volteaba para otro lado. Ella no tenía boca. Todo esto, Dios guarde. Mireya. La tormenta olvida sus vehemencias sobre los 17 años de piel callada. Abdica como un beso clemente al tocar su cuerpo. Los ojos de la niña que pare rasgan la oscuridad en la que están todos los ojos. En su rostro pequeño, la verde savia de la noche, coagulada, un nido posterior a la medianoche y anterior al amanecer. Los ojos de mi madre hablan despacio, diluyen el lenguaje de la madrugada. Con el silencio hundido en sus raíces, cantan y se conduelen de la noche, como si por ella quisieran suturarse a sí mismos. Mi madre es de la noche su herida vigilante. El sol se levantará siempre después de ella. Luis. Tengo una herida siempre verde que reconoce el filo del nombre oculto en la neblina. Amelia Biagioni. Tu nombre no nombra la historia de la ciénaga que muere en mis ojos. No has sido tú, no fuiste. Cada noche amanece en mi cuerpo un decir que no te nombra. Dejarla y a mí con ella, en el desván, en la conciencia de las Mateus, por nuestro bien, para que coma y me duela cada letra. Mi madre no tiene cuarto. Camino por su infancia de suelos negros y sus lesiones me agreden. No es suya ninguna grieta del mundo, solo la edad de los árboles que la esconden, la cicatriz de sombra que lleva en la lengua, el grito feroz del páramo desanudándose de ella. Cuando no queda pan para su hermano, desmembra las rejas, traspasa el horizonte de su cuarto. ¿A qué velocidad irá la casa? ¿Hacia qué norte?
El cuarto de mi madre yace en mi cuarto. Irriga mis manos negras con su voz vacía. Es el lugar de la casa al que al final lego mi cuerpo. Allí desleo la historia, mientras entretejo la noche con cada nudo huérfano de su cabello. Sinaí. A la maestra Sinaí. Apenas comenzó el vacío a inundar su mirada pequeña, se alzó la casa. Dentro, una mujer pobre, el borde del camino, las aguas para caer. Extraña y mínima, usurpó al tiempo la potestad de deshilarla, hasta aliviar el cabello enredado de mi madre, hasta haber hecho un lazo en su voz, una letra, hasta poderle lavar la herida y herirla, esclarecerla. Amalia, la primera. Cerrada como el llano y la sequía, la veo mudar de cuerpo ante su cuerpo. Sola ocupo sus pasos y el vestido del que pende la mano de mi abuelo. Lo sé, ella se arrojó a su medianoche. Al partir se cercioró de haber dejado tras sí la casa. Dicen que cumplía con el mandato de su padre. Tal vez, al errar desmantelada por la sabana, le hablara más de cerca lo que no tiene forma. Ella danza y cruje sola. Él va detrás, la sigue interminable. El río Tinapuí silencia su mirada. Nunca había oído a nadie hablar con nadie. ¿Qué quiere una mujer que va de blanco hacia la nada? Tan lejana de su casta que heredé apenas sus dientes y su útero. Solamente compartimos el adentro, el viejo y mismo mal de la que ya no es suya, de la que se remienda, de la que con la sangre de su llaga cría el desierto del otro lado de la lengua. La tela que la cubre desaparece del altar de mis abuelas. Es un satén muy viejo y muy bello, la única piel que me separa del murmullo en mí, de esa cara de mí a la que no puedo hablarle. José, 1934. Nace el padre, su caída, la mirada de todos mis tíos, mi paso hacia Cojedes. Los matutes son los dueños de su cielo, de la lengua en la que Amalia desvaría, junto a un niño que aún no es José o mi hijo. De los matute yo no llevo el nombre, pero lo que nazca de mí ya lo tiene. El antes tiembla por mi causa en esta hoja. Me avergüenza no poder oír su nombre. ¿Quiénes fueron mis mayores? Me pregunto con letras lesas, desgajadas del silencio, en el que por segunda vez no están. Innominados.
¿Quiénes son esos que en el alba de la pregunta pisotean mi aterrado deseo de encontrarte? Auxiliadora, tu mirada funda la noche que hablo. Ayer. No me entregues, tristísima medianoche, al impuro mediodía blanco. Alejandra Pizarnik. Familia. En tu lengua bendigo los horrores que vendrán por mí esta noche. En casa. Hay un silencio sin mujer. Hay mujeres en silencio. Unas caminan por la casa sin sus cuerpos. Otras se faltan en la estropeada escritura que las evoca. No se diferencian. Todas me ausentan impúdicas a plena luz. De todas despido voz. Casa de aves desnudas deshabitándose en mis huesos. Casa sin labios, sin tiempo. Cuenca de disfraces tácitos. Dignidades que desahucian. Sus siluetas insinuadas en el ojo de la casa. Casa de desaparecidas. Su lengua de sótanos sagrados. Fosa de silencios que falsean mi mal. De esos que gozosos se pudren. No puedo ver. Hay mutismos que bajan la voz para oírse. Emana de esta casa un silencio sin mujer, una tropa de mujeres en silencio. Debiste advertirme, madre, que sin embargo hay mujeres y silencio de mujer. La noche reúne la casa y su silencio. Sofía de Mello Brynner Andersen. Hay en ella algo de mí que no se nombra, un aliento exceptuado de mí. Hay también un rastro seco, la estela de un animal huraño, el hirido, de un ayer inapetente. Escucho. Doy traspiés en la entrada del convento. Esquivo a la monja sanguinolenta y me detengo ante el catre, vigilado por los sapos. Sabe que vivo donde ella calla, que ahueca mi vientre un hilo de su voz, que son los ojos de su hija regresando en los de ella. En Trujillo las horas son potestad de las sombras. En Caracas mi abuela no sabe que falto, que por ir a verla mirarme me ausento, que han sido 30 años que permanezco, extirpando mis vísceras y las de los que escucho de la historia. Fotos que no existen escamotean la penumbra de mi memoria. Ya casi no revuelvo los cajones arruinados por mi codicia. Sé de un hábito roto, una mirada huérfana, una lengua humana silente entre las cartas. Urjo por serme audible, pero hay en ti lugares que no pueden decirse. No siento miedo cuando me hablas de las monjas. No siento miedo
cuando me hablas. Solo vuelvo a los cajones para despertar de mis pesadillas. El día que me quieras. A Mireya, mamá. Como si la poesía que en este momento se está escribiendo, jamás sé si terminará de escribirse. Ya hubiese sido escrita en algún lado con mucha precisión y completamente. Marina Tsvetaeva. Acaricia mi ensueño el suave murmullo de tu suspirar. Mami, mis ojos no oyen nada. Lo que oigo no se ve en el horizonte. ¿Cómo ríe la vida si tus ojos negros me quieren mirar? ¿Escuchas las luces de la noche? Nacen, duele. Ya no habrá más silencio en mi silencio. Y si es mío el amparo de tu risa leve, que es como un cantar, creo que callaré cuando tenga miedo de callar, que un día ella quieta mi herida, todo se olvida. Hay solo un idioma para nuestras vidas. Mírate en ese espejo, decía mi madre cada noche. ¿Eres tú o tu sangre cobarde, sin aspiraciones? ¿Cuánto tuvo? Todo igual que tú. Hoy me espejo en el agua y ruego a lo negro que no me abandone. Mis ojos cesarían de mostrarle a mi voz los mapas sagrados de la herida. Amalia. Me acuerdo de una casa que había en Valera, con unos loros, unas guacamayas. Me acuerdo de que no podía pasar para la sala. No podía estar en la sala, sino afuera. Tenía que callar, no podía decir, hacer nada. De unas mujeres que estaban ahí, me acuerdo. Sé que había grama, unas escaleras, 3 casas enfrente. No sé quién vivía ahí, no sé de quién era esa casa. Solo sé que los sirvientes pasaban por detrás. A un revolucionario. Mi abuelo no puede caminar. El dolor de su pierna socava su rumbo. Suelta mi mano para que ande al paso que él querría, pero es de noche y no sabe que ella se teje a mi paso. Ciego, me libera de él, de su lentitud tranquila en mi memoria, de la oscuridad de un paso que aún demoro en mis calles, las de él. Piensa que al soltar mi mano fue soltado. Cree, no sabe, querrá saber, que lo esperaré para siempre, que hago pausa, que aguardo antes de fundar otra escasa noche, algún dolor aullante que no consienta alejarse. Solo ampara los gatos que en casa admiró siempre. Apacigua la locura que a su lado duerme cada vez menos. A escondidas lo veía mirarlos, de lejos, escondido como yo,
tras la aridez de su pupila lejana, de lejos nos veía callar. ¿A qué abismos he llamado Padre? Hoy callo y busco otros modos de callar, rutas para no admirarme desahuciada en ese espejo, donde el decoro distante nos iguala y nos aparta. Amalia, la primera. En las lágrimas de mi abuelo, una parte de sí misma se cede a las sombras y desde allí me mira como si no le perteneciera. He who desires but acts not breeds pestilence. William Blake. Los gusanos dilapidan la carne de mi abuelo, descosen sus dedos para vomitarlos en mis ojos. Acepto ser océano para su pierna, destazo el músculo, lo andado y hasta el hueso, aparto de sí mismo, oscurezco en paz. A cambio hablaré yo la podredumbre, seré su voz descalza, su pureza, ahita en el tejido donde enmudeció su sangre, desollaré mi lengua de 11 años para que mi idioma se aclare. Quizá me guarde un lunes o un diciembre de esos años, no la sal, no que lave la gangrena con la que te cobrabas el respiro. Nunca como tú esquivaré la sed, su esguince, mi miseria. Prefiero la palabra, su paso certero hacia el abismo. Mère. La mirada de sus labios sin lengua hace comparecer mi reverencia. Con el ardor de todas sus bocas, maldice el silencio que soy. Ninguna me llama por mi nombre. Recuerdo esa tierra de mujeres castas. Pude escribir de mi nombre lo que me condenaba. Gabriela Kisser. Tuve que abandonarlas a todas. Andrea Sofía Crespo. Recuerdo esa tierra de mujeres castas, devenidas polvo y ansia. Sus silencios bastaban para alojarme, a mí que me faltan los fantasmas. Un día quise construir allí mi casa. Comencé urdiendo una cesta. Aprendí a hablar una lengua sin sangre. Con tanta voz ausente, componía una voz para mí misma. Todas sabían la importancia de cruzar y de cruzarse. Todas escondían pequeños indecibles en los bordados, pero jamás tejieron mi nombre. Continué hasta saber hablar. Tejí sin detenerme desde adentro, con los ojos de mis manos, con mis cuerpos, y me traduje a su silencio. Cifré mi voz en el idioma al que no se atreve en sus noches. Me convertí en palabra oscura, impronunciada, en agua abolida bajo el agua. De mi nombre escribo hoy su ausencia en nuestras bocas. Bocas, oh, estas bocas con que escribo, con que parto,
con que escribo que parto, donde mezclo las sangres del anonimato y de la casa donde duermo. Los hombres que me rodean se suicidan, disuelven sus voces en cerveza, desafían con su muerte al ojo de la casa. Toman mi mano, no hay nadie más que pueda llevarme a casa, que pueda. De vez en cuando, como un silbido deforme, alguno aún retorna desde su renuncia. Desfigurados por la edad de su miedo, intentan hablarme. Los reconozco porque han perdido sus lenguas. Algo tras sus rostros los ha dejado vacantes. En el lugar más hondo de mi casa, bebe otra estirpe de criaturas sin palabras. En algún momento fueron hombres, ya dejarán de intentarlo. Digo en el diván, he soñado contigo. Silencio en mi silencio. Volábamos en un avión sin asientos ni tripulantes. Al borde, la tempestad más mía y tus manos, ofreciéndome un vale para saltar en paracaídas. Intento retomar el hilo de la explicación, pero insistes espejándome. Vale para caídas. Me niego. No puedo decir nada sobre eso. Temo ser el abismo que respira en mi cuerpo. Pude haberme oído en lo que digo, volverme tanto mar, tan poca sombra, cederme al silencio en lo que hablo, a este apocamiento que articulé para habitar el lugar que me quito y el rostro. Ser la imposibilidad de hablar de mi familia, su hilo de voz desmedrado que prosigue hoy en mí. Pude declinar mi voz, su agua, el río hacia el que manaba. Pude concluir, mas me prefiero aquí, escribiendo una manta con que abrigar dos mundos, con las fuerzas apenas necesarias, juntando sin origen las migajas de mi lengua. A caballo en mis fantasmas, vine a arrebatarte las fórmulas del mundo. Nunca has podido hablarlas, ni yo, que sé del agua distante de afuera. A la larga me iré desfantasmada, librada al sánscrito de mi linaje, con el verbo reducido a grietas secas. Seré el jinete a cuestas del jinete, y tú, ese mar que intuyo, raso, negro. A la larga me dirigiré a la lengua, roja, allá y cabalgaré tu voz, o aquí. Mi pasado es una isla delirante donde duermo. Hebras de ébano tejí junto a mi madre cuando la noche aullaba mentirosa. Tuve un padre y ninguno, y todos los que exhalan sombras. La voz del alba pronuncia siempre mi nombre de ayer. Hoy,
Y es que una tradición no es solo un árbol o una casa, sino también un horizonte. Es de esperar que las nuevas generaciones prolonguen la larga conversación de sus mayores, no ya con la intemperie ni a la intemperie, claro está, sino con los otros y en nosotros. Gustavo Guerrero. Allí donde no hubo voces, intervengo. ¿Quién es esa que silente en mí da palabras que algo curan? Había de buscarte en lo hondo, pero hallé mi rostro, un hilo y este frío andino que sepulta las verdades. Había de buscarte en mi rostro. Hay en mí el ayer y una ermitaña, heredera de una voz desconocida. De ambos llevo el rostro y el destierro, sus gozos como restos de una lengua abandonada. Vivir es no saber en qué lugar suyo despertaré. Hay en mí una en mí y en tantas otras. Hay colores que abandono siempre donde he dormido. Provengo de un idioma antepasado que no comprendo. Poco a poco he zurcido sus heridas sin involucrar mi lengua. Ignoro cómo. Quizá volviendo al piso mi cuerpo entumecido, tal vez dejándonos caer, dejándome cesar, aceptando un peso que rigiera mi disposición a oír, oyendo siempre a ras del suelo. Inside me is a black-eyed animal. Terence Hayes. Desconozco lo recóndito. No puede poseerme el artificio de un espejo siempre hueco, descifrable. Este animal es uno y está solo. La veo en el ojo donde absorbo infinitamente mi inicio. Ella calla, pero yo no tengo otra lengua que la suya. Un hombre triste. When there's hardly no day, nor hardly no night, there's things half in shadow, halfway in light. Robert and Richard Sherman. Era gris después de todo su mirada. Gris como el poema en el poema, aprisionado. Lo escribiré con musgo en esta lengua brevemente expuesta. Mi abuelo oscuro era un dios ahogado en la sal de su único día. Creía que mi madre existía y que la suya no tenía principio ni fin. Vivía para irse después de conducirme a casa, para olvidarse, para herirse, para hundirse, para que no se me olvidara la casa, siempre allende la ventana. Madre, no es posible salvar a un hombre triste, pero sí arrancarle para siempre el mar que usó para guardarte, no dejárselo tener, no dejárselo llevar, decirle que se queda incontestablemente aquí, en nuestros huesos, junto al relicario que quitamos de su cuello. Ven,
Es tiempo de decirle que no es suyo eso que pierde, que en su nada tendrá que habérsela sin ello, que se queda, que le resta, que algo suyo hay que al viento no podrá llevar jamás. Fortuna de hallar palabra en ninguna puerta de la casa, en ninguna losa, en ningún insecto. Salgo y entro leve de mi cuerpo, paso, a nada vuelvo. Canto y mi canto no tiene sombra, me digo y deshago en él. Soy lo que me falta para faltarle. Palabra que negando se desdice y se entrega como diamante de coral agreste. Me cuesta atemperarme en este menos, hospedar en mí el silencio que rehace la córnea. La afonía de mis madres ha prevalecido para decir esto. Seré de ellas la que dé el primer verso, y las hijas de nuestras hijas serán la voz en la mía, del agua y la grieta en nuestra historia. En este libro mi país se acaba de otra manera. Calla para vaciarse de mi madre, del reloj, del heroísmo. Los perros huelen el miedo, Vanessa. Por siglos el sol ha gritado y mi abuelo ha languidecido. Es demasiado nombre el que pesa sobre sus muletas, demasiada nada empujándolo hacia el centro. Yo empuño aquí esa nada para que pueda prolongarse hasta salir de mis manos y ungir el infinito blanco de esa hoja deshecha. Los perros huelen el miedo, Vanessa. Temo que temo. Los perros huelen el miedo, Vanessa. Temo que escribo para desbastar un silencio que habla. Me temo que elijo al delator. Me temo que callo para perder y perder y perder todo lo que valerosa, victoriosa, no he podido. Hay muertos que no hacen ruido, llorona. Ramón Bautista Ortega. A altas horas apareció de traje oscuro, apoyado en su pierna ausente, con la voz más caída y el rostro sin luz. Toda la noche me siguió hacia la casa, más silencioso, perdido, con el muñón demasiado tibio. No te has ido nunca, ¿cierto? Te quedaste aquí y anochecía demasiado para pretender la luz. Qué callada ha estado en mí tu ausencia, qué escondida, a cuántas leguas se ha dejado de sí misma. Esta no es tu noche. Debo derramar el peso de tu culpa, dejar que te infecte, ser yo eso contra lo que nada puedo. La muerte no es obstáculo para la muerte, Tota. Y yo no soy de ninguna parte. Uno no es de ninguna parte mientras no tenga un muerto bajo la tierra.
las cosas de la casa. El frío del granito, la madre, el padre imposibles en los tíos. Fantasmas que no llegan, ni se acomodan, ni se hallan. La ausencia de un nombre como el nombre donde huyo con silenciosa determinación. Solo madres en los nombres de mi madre. Siglos de estirpe sin estirpe, apilados sin reconocerse. La mudez de una palabra, padre, su firmeza de árbol desolado, su voz, muñón, su amor de muerto, mi cuerpo envejeciendo junto a él en la ventana. Leguas de silencio, Valera, su alfabeto profundo, bocas que no son de nadie, eso de lo que no se habla. La voz que no consigue componer un cuerpo para la sangre de la que nace la desvanecencia de esta casa. Esta casa de voces cabizbajas, su silencio utilizándome para hablar. Esta casa dual y negra, acechante bajo la casa. Y una lengua derruida enderezando mi mano, la que enmudece, la que reposa, la que no habla, la que no. Atavismo. El poema no me interroga, soy distinta a su encierro. Amarilla, una, nueva, dentro, su rostro me sucede. Lejos, muy en su celosa sombra, soy yo quien le concierne. Aprendí a servir fuego con mis alas, a distinguirme en el cantar de mis huesos, a confesar lo maldito cada vez menos. Aprendí que estos ojos vagos son negros, andamios hacia lo que falta. Aprendí a limpiar mi lengua, en la casa a encontrarme en la noche de la tú que llevo. Aprendí a callar de nuevo, a jamás salir entera de mi cuerpo. De mi infancia hoy solo esto me resta, la voz, que no ha tenido el cuerpo del que pendo a esta altura del verso. A Andrés Álamo. Nada impedirá que tus muertos y los míos caminen juntos al borde del cielo. Carmen Verde Arocha. He orado entre una procesión de espíritus. He escrito sus silencios con el mío. Me alcanza el callar de lo que busco. Y aquí estás tú, apretando mi mano entre mis muertos, en el borde de la tinta de tus padres, en el hueco de la letra con que escribo, deseando oír, como si hablar fuese posible para los míos, como si oír. Aquí, entre tu voz y la mía, en solitario vaivén, ellos hablan y huyen incesantes. A cada nieto. Cuando un día no recuerde de dónde vengo,
lo oscuro, la mudez de la casa, ni en mí la gesta de mi madre. La voz bajo tu voz, río de esta misma nada, sabrá cómo callar para decírmelo. No tengo lenguaje. La casa no me dio palabras, nada que traicionar. Carezco de trampas que me lancen de rodillas sobre mis sombras. A la noche, acaso adeudo una letra, una falla breve y tácita, donde me incumbo a destiempo. Aridez, callar esto que desposeo. Aridez. Madre, me estoy convirtiendo en poeta. ¿No piensas detenerme? Estoy a punto de asentir con mi vida a la vida, de devolver el tiempo a la lenta lágrima de tu infancia. Estoy a punto, madre, de soltarlo, de dejarlo, que descubra lentamente la casa y su silencio, que pose el lápiz de lo pasajero sobre todas nuestras cosas, que de beber me dé el hablar de una lengua dócil a mis restos. A orillas de la voz. A Amalia, mamá. ¿Dónde encuentra uno la casa? ¿En qué lenguas periféricas habita el regazo? En la voz que enseña con dulzura a escribir el habla, a respetar la callada grafía de las palabras. Quizá en las voces de la noche, o en la noche de todas las voces. En el último instante del libro culminado que has cruzado sin hacerte oír. ¿Dónde la casa? ¿De qué está hecha? Descanso en tu silencio, casa siempre ajena a orillas de la voz. Asolar la propia voz. En la lengua de mi silencio alojar el silencio de mi lengua. Amar. Escribir es amar. Amar es dejar al otro que calle, que parta. Casa. Que esa puerta se acabó, que no se puede entrar ya ni salir, ni decidirla. María Auxiliadora Álvarez. Siempre creí que era tuya la noche que me mira. Callaste y dejé de hablar mi cuerpo. Un cuerpo até a mi nombre ahogado en tu boca de oro. Anoche lo encontré. Iba desnudo, sosegado, saciado de su hambre, de voz. Te llevaba en su silencio hacia el silencio. Anduve largas horas vaciando tus espejos. Nada te oí decir. Volví como un recuerdo hasta tus cuartos y fui tu voz hasta escuchar su caída. Solo quedo yo, una lengua que ha sido hablada y oída.
¿Dónde voy ahora? ¿Dónde estaba antes de este paso? Hablo del río que se ausenta para quedarse, del río de la ausencia que va a quedarse. Tu canto imposible, el vacío central por el que puedo hablar aquí, en el fondo de mi voz, sola. Auxiliadora Márquez, escribiré tu palabra más aguda, la que no dijiste, para que algún olvido fino la ampare alguna vez. En el último cuarto de la casa, extraje de mi nombre el lenguaje de su ausencia. La casa de mi casa, su ausencia, que ha sido mi silencio, el impuesto, el forzoso. He labrado otro de mi lengua, otro silencio, donde puede al fin morar una palabra, la callada, un viejo norte. Te agradezco mi voz y su casa vacía. Este cesar es tuyo y mío. Vine a escuchar mi silencio hasta cantar el tuyo. Esto fue el poemario Lo demás es voz, de Kaira Vanessa Gámez, en la voz de su autora. Una producción de Fundación La Poeteca desde Caracas, Venezuela. Grabado en noviembre de 2022.